Spika wa tene wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Stephen Ngelu, nĩwaumya ũkũlyo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana kwa ũũmwe na kũmũsakũa ndongoi ya kyama kya Wiper ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, ayĩĩkĩĩthya mbaĩ ya Mũkamba kana akeethĩwa ĩlevenĩ. O ĩngĩ, nĩwamwenda mũyumbe wa tene wa Kibwezi East, Philip Kaloki, aeke kũmũkita ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, aimakũlya kana aimũkũlya ethĩwe na mũũngamo wake wa kĩũteti. Titus Makau nũkũtũelesya. Ĩvindanĩ yĩĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2027, Ngelu nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩkwatane kwa ũmwe kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ ũkĩte, ayĩĩkĩĩthya Akamba kana Kalonzo akeethĩwa ĩlevenĩ. Ndi mũtumanu mbika vau na myaka yakwa, na no nene nthĩ. Kana to mwene no nene. Na yu mbika vu, nĩnĩsĩ nesa ki, o na kũkekwata, o na tũkathiũũka ata. Kalonzo wa Musyoka, katĩ ka andũ ala mekwĩtha mbalotinĩ ya ũsumbĩ, ala yu nyie nĩsĩ, o yu nelĩ, ala yu nĩsĩ, nĩ Ruto na Kalonzo wa Musyoka. Ĩsu ndĩkw'a ĩkũlyo yu, mbika vau. Vaya mbalotinĩ ya ũsumbĩ 2027. Akamba, twĩtha twĩ aowe. Aki, Akamba, aki. Tikaema ũkũna kula ya mbloko ya ũtetheesya Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ. Nĩw'o kana ti kweli? Mbaitũ tũkũne ikula. Na nĩw'o andũ me ũkũũ ngũkomana namo ngethukĩĩsya mũndũ akasya na kweekwa. Yu ngakũlya nake ũti mũtwawa. Nĩtũndiko twa andũ kũndũ. Nũndũ nĩ vala tũvikie, tũti atumanu. Lazima Kalonzo atw'ĩke kyaũ? Na kula yitũ yaĩle ĩthava. O ĩngĩ Ngelu nĩwamwenda mũyumbe wa tene wa Kibwezi umĩlonĩ wa sua Philip Kaloki aeke kũmũkita ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, aimwenda ethĩwe na mũũngamo ĩtina wake kwĩthĩwa ayonany'a mea ma kũkitĩa ivĩla kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Nĩ mũya mũnyanyawa nakwa nĩtha nĩ mũtumanu ngamũtavya mũnyanyawa ũla w'o, nĩneenaa ũw'o. Nĩnĩnamũtavisye, namwĩa atĩĩ, ũnthyũlũlũkya mũno vaa Makueni ĩno o myaka mingĩ. 2013 naũvata ũeka ũsindana na Kĩvitha waema, wavalũka. Nakwosa, nathi serikalĩnĩ ĩngĩ, nakwosa naũtw'ĩkĩthya chairman. 2017, twakananĩa vaa nĩ naku nakwathũkĩa ũsindana na Jessica, wavalũkw'a. Na nakũmĩĩsya nũndũ wĩ mũnyanyawa. 2022 wambĩa yu twĩkye ngavana. Na naumya mbesa syakwa, na thayũ wakwa, na maũndũ makwa monthe twathiũũka vaa vonthe, nĩsĩ yu tondũ yu Kĩvitha nĩwauma, yu nĩtũkwata ngavana. Ũsengy'o ũla waĩ mũnene vyũ. Ya, aĩ nĩtũtiendie matukũ, nakomanĩa nake Mathare, ambĩa eĩtya kĩvĩla kya deputy governor. Ndilivoti ya Vilingi wa Mavoo kuma kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.